No to Roman script for Kokborok choba, jeta 56 bodolno twi khajakmani. Hingkai abo Kokborok script twi chwng choba tabuk chengwi rikha. Hingkai aboni tamo part haino nini chwng 7 June, June tal 7 salmari o chwng Uttor Gate o achuk laiwi chini sit-in demonstration ba khadukma chwng phunukha Roman script no sanwi. Hingke abo kaisa nini kotor kaisa event. Tripura haste o 13 lakhs borok Kokborok salai. Kaisa official language. Khali Tripura haste simi ya. India ni Mizoram, Assam, taibo haste rogo bo o kok sajak tongo. Bharat no karwi Bangladesh kwbangma tongo, more than 4 lakhs Kokborok sanai. Hingke aswk kwbangma nini je kaisa language movement wngwi tongmani. Hingke obono twi to kaisa sara tamo Tripura simi ya, India o sara khlai. Kintu kha khamya khe duita manwi no kaisa samani je kaisa khe borok kaisa narrative, local news borok je narrative kaisa khlaimani. Tei kaisa part tongo, obono huiwi tonmani, sinchawi tonmani, ba blackout khlaimani. Ang nukha tamo Tripura ni je kota nini mainstream je newspaper, ang bung khana muchung ya. Hingke aro mainstream newspaper chini Kokborok ni newspaper kwrwi. Mainly jera chwng tabuk social media simi tabuk nugo swilaimani, khlaimani. Kokborok chini baithangni kuno. Hingke tabuk chini Kokborok je chini ha ama khe kisa misa wngwi tong mana. Tabuk ang mokol khlaiya khe obotwi khlaiya. Bangla nini kok wanjwi bai, Bangla bai, Bengali vernacular bai newspaper rok wngwi tongo. O jila ang porikha, kintu kainwi manwi nukha. Bangkuk yano swikha, kintu kwbangno borok swiliya abono twi. Swiliya, mungsa kok swiliya. Hingke kok khe hai se Tripura haste o jeta chini oro 13 lakhs borokni khukni kok Kokborok. Obono twiwi swrwngnai bodol, uansuknai bodol, swinai bodol, tai joto beremni borok rok phai kuthumwi bono khadukma phunukha. Nwng oboni bagwi nini ek kolom bo nwng oro khoros khlai liya, kok thaisa bo swi liya. Obotwi uansukma to belai uanama singcha, democracy obo naithok ya, naithok ya. Nwng joto kono nwng oro borom marinai, tam marinai, bini soi je, bini je honor nwng uri na nango. Swina nangmani abo nwng. Karon chini borok bo nini joto jaga porle, nini kok wanjwi swijak. Bengali vernacular newspaper porle, major major newspaper tang kasa ego. Chwng sungwi mano, chwng sungwi mano, bo public domain chwng kisa mano. Hingke tei kisa kisa, kisa kisa swijakmani. O jaga o tamo soi soi kokno swiyawi, obono tamo kaisa nini false narrative na nai tongkha. Hingke ang sana muchungo abo se, je chwng je 56 organization oro je thumsa wngmani, oro kaisa borok political party kwrwi. Na national party, na regional party, keu khoroksa kwrwi, na bongni saka songothon, keu bo khorok kaisa bo jaga o chwng bai gwdaljak kwrwi, srai srai khlaiwi NGO rokno twiwi, swrwngnai bodolno twiwi, tai swinai khainai rok, Kokborokno twi hamjaknai rok, Kokborokno twi uansuknai rok, borokno twiwi no obo khajakmani. Kintu chwng wngkha tamo, naidi, obo wngkha language movement. Chwng keno samai nwng ta phaidi hinwi. Jara Kokborok sanai, jara kok hamjaknai, Kokborokno uansuknai borok phai mano. Khoroksa di nini ang ta saimaya je Mothani borok nwng ta phaidi. Ang saimaya IPFT nwng ta phaidi. Ang saimaya CPM no nwng ta phaidi. Ang saimaya BJP no nwng ta phaidi. Jotono oro chini democracy setup o political party bo tongo, NGO tongo, tamo tongo. Hingke khoroksa borok bo jodi political party hingke bini bo to romdi, omuk X Debbarma ba nini omuk Y Reang ba Rupini ba Uchoi kaipek molsom wngkha, bo party khlai tongkha, CPM phano wngmano, Congress phano wngmano, Motha phano wngmano, IPFT phano wngmano. Hingke bo to chini khoroksa borokni chini Tiprasani adong represent khai tongo le. Bo jodi hamjagwi sponsor sini phai khai, ei Phaikai chwng borokno chwng kasui maya. Borok phai ta phaidi chwng sai maya, abo chini odhikar kwrwi. Khoroksa borok oro Kokborok satani jotono odhikar tongo. Kintu o jaga jodi nini khoroksa khoroknwi obotwi jara nini wngmano MDC wngmano, MLA wngmano, ba ex nini adong wngmano, ba minister wngmano, kaisa kwnwi sinijak mwkhang phai sokphaikha. Ba political party ni bedekni jara Kokborokno hamjaknai phai sokphaikha. Hinkhe no bongni mwkhang nukhai no abono simno phunugoi je hi obo o bodolni se nini, o bodolni obo movement se obo. Obo tei kaisa narrative khlaimani obo to belai chaya. Hinkhe jara o narrative rok khlainai rok je o kaisa kainwi je sinijak mwkhang phaimani obono bwskango toniwi je o khe o bodolni se movement wngsio. O bodol bai tamo khlaijak, songchajak movement wngsio. Hinkhe RSS, emon khe abo RSS ni bumung se kwrwikha. Hinkhe abo munima singsa bwle. Munima singsa, hinkhe munima singsa mane borok obo chini je asol chini je naharmung, chini je uansukmung, je soi biti ba kok bothoma chwng chini motha o, chini tamo somaj wng rohorna muchungmani, obono divert khlaina bagwi kaisa abo chukli. Hinkhe abo belai chaya, obono chwng selengo RSS ni simi. Thinango borok obotwi ta khlai tong, soi soi khlaiwi borok ei jeta news tamo khlaimani, borok je news no publish khlaio, khlaimani swkang borok tamo khe scrutiny khlai tong. Jodi doubt tongkhe borok chwng sung mano. Oro jara ni twiphang rok tongo, joto tongo, phone number joto kisa joto sungwi mano, doubt clear khe borok swi mano, kintu kaisa nini distorted ba corrupted version abo jodi borok obo twi khe publish khlaikhai, abo belai chaya khlaio. Hinkhe ang sana muchungo je chini kok, jara chwngno naharwi tongo, naharwi tongo, chini chobano yachagwi tongo. Ang bono kaisa sama je, o je tabuk je kaisa kainwi je nini print media o ba newspaper o je tamo kasamani, koktwma rok kasamani, oborok false, chwng kunu rajnitik bodol bai ba thwngrwng bodol bai chwng gwdaljakya. Abo 56 NGOs, social organization, student organization twi abo khajak, tai abo lama koroyawi Kokborok hamkani bagwi, Kokborok mwthang tongna bagwi, Roman script ni bagwi abo choba khlai thangnai, swkang himwi thangnai, chini manthai sokthai sokyasa chwng tei thagwi tongya. Abono kubui kok, chwng kunu rajnitik dol bai, kunu political party bai, thwngrwng bodol bai chwng gwdaljakya, abono paithak kok.